Sainda gam jotoni salaibo ani subscriber no puilano hambai marago ta hingkai ani channel no support khai tongmani bagoi ang mia kaisa video upload khaijak taklani Durga Puja khatara kisa hoja pe tongdi bise ta tongthuk di chini tipara jok tipara sarong no kokasat mani abo tini diforo kamai pekha channel ni abo tamakai kamaka abo saimalia aboni bagai ang tab live video khaimani angkha aise chini tipara jorong ni kokasat mong ba bongno kokasat mani chini borong angkha puja phaikai ba jekono jaga mela tela angkha tongthuk jago abo haike ta tongthuk jagdi chala angthong buri angthong joto tongthuk jago songnung jai meeting matang bai bayu scooty kanai pat thok ba sudda bai jak sia buri rok to a sana nangya bok bayu scooty khikor makka khangkai khana khing chalai bortong se sai mi ang bok hasakade tong na nok saka tong nai di urui matong sai mi chala rok bo sem obohai bayu scooty khikor buri sigla nama bokhanga sana se kokkoroi boro thangai sukjai rai no obosya je সময় thangai tho sukjakai lam kajar asaro jagai yakung biak bai khuruk ba thui aike onghai je saimano bise ta tongthuk jagdi puja sta mela hinai mela ko thanani onghai nini taku bai thandi buri rong nang sabche masago nini mafano khogoi mela ko tathandi nini mafano khogoi nung mela thakai nung dera thungda ongnai nung dera thungda accident jate pode ongo nung tongthuk jagai eko kaje nini mafa khana senai phona nini basa ikya tong phaika abo hai tam jadi please jotone salebo sini tipara jok guri rok hinai bini dokha bai kobului thangmani oro kaisa ani birat jajagya dukho নিজেরা hai kok phiruk jalai mano nijini kok bole nijini basa bele ke bini doha ba hingkai kok phirulai mia obini bagai nini chakri khenai doctor engineer khanai sote malago bini dokani thela soi chanai riksa chaloi chanai jeep gari dogar chalongnai obterong no malago kok phirung maya tani be phirung maya bongni ongha kogo belki ganang aro bubu bujia obini bagai malago Jai Hind mangnai tani bagai chini borokni ongkha joto bokhorgo musikini bumutum chini borokni oboni bagai sogya nongni je musikini bumutum no karioi jai borokni mai gamni bumutum ke salamoi dadi akhai nok sai mannai chini borok basuk koi tong tabok nok sai miya ko rara no bini doha bai kobului hamjaklai lai thango katik kulisa jak arak ham kosa jak no lakh thangkana parai 5-6 lakh rok thangkana chini tipara jok nei puri rok bini dofano lagoi toisar chini komyong nya chini borok kaje bini dofan singsi lai thangsi puri rok chala rok kai buri bulaya chala bulaya kogoi phile drugs jagai chongnu cover chole si thini pango ato ise komungya chini borok bok khai waisa masa bagara khai gari sa bago mangnoi ke gari noi gapte hazar buri rok pongnu bago okay lakh mantama o jaga sar chini tipara jokni buri rok bongno songka bangroi royo bini jati be kobului lai thango amo kaisa birat dukho chini je kona penganani buri rok to asongya town tong na buri rok kai sabsi osat thangmani hasagan osat
khangki bo khangki joto buri rok nang hiya jai khongnai rong si hino asakana osar khangki hinai saka je nungkha moholayani horapong bini jati mangnui kaisa jati kulitni salaisa ar kusum jui dorangke obai sini je tipara jok buri hinai estom charaisa sakupulcha obahai berai tongo boki kam tongo nijini tipara sa buri rok nangke bongni kubuni doparok mokol kogya mokol kagya mokol romani ga bahai buri rong nangke bar boro naga bog repkhainai buthali sinai obahai sal sadang gari rogo jeman romphare supere khanang penang khaijak mani rok se nungui tongo nero YouTube nungo Facebook nungo no terong nungya dei no mobile tui tong na bele mobile goja nongni khunjur koroi khana liya mokol bele nunga bele mokol kor khunjur bai to khana nai bele mobile tan tui no sudu khangki boitali surungnani bai di mobile tui shot sabche se tipra jaburi rok shot joton hiyang je kyong nai rong jang hino shot nei obahai tangdi please obahai tangdi ini borok komoi dongo baike sini dafas kuluk baike tak wati mana teke hamana ga pai pura hak samana jak obaike pai no nai khunchidi buji sidi sini hanumana donai tokhan sukung neoka dui pode tongo khaksa bakhak 1 number angka buri rok 2 number angka nang ya neta peta mantri minister hini tongnai rok bokhai tani bagai bongni ok thaija sukungnani ke bongni siat kamajang kiri pau musa samaya buri rok angka kok thirok phakarok salai miyani bagai ata sanai kong je sini je mantri neta peta hinjonai rok sini borok tipar sa hinjonai rok nang sungnambu jogo noktani burila tani basaman noktak nokse tai kalang maya noni basane ar basa noni suk thai borotong nai ning noktai kalang maya bane ning sudo okung sa se sai thansio nokse tai kalang maya su sai si thansio rosiat thai jaga asogo ini basabuti borotong nai ning tini diporo maisakha sari chana nangnai to sari chale khanap to nu shoot chana nangnai awan baise jugulo engkai nung tongoi thangka nini जीवन ko suksa nini suk thai tongani to nangnai bele dorja thangoi Delhi jantar mantra thai kabe ko bi sini manthai chung rodi ni kabe thai engkai ar dorja thai nangya chung joto safety tongo sini joto manjak chung joto thik tongo ni sai chenai ha bahi kama niji se kama ko niji sakama ko shot bang thana bahai borong na tipara sahini sajana ya boko takalai takok David Murasing asuk lama 2,500 dehin basu kilometer no mai thangka bili soikya boko sini je tipara sa neta peta khajana sokai suk thangkala joto share kamajang na bagai thaiya share kamajang na kiri thaniba nin share de tor share bo torya nin ok bo torya nini nok no nung thingni mote nini nok no nini hini mankha ka nini ok de share 100 kan share thainai nini ok janani kupulung tongnai jama ka thangai joto bijiba sini mathai chung rodi rona nangnai sini manthai chung roya hingkai chung কোনো পার্টি বিচুং কবুল টংলিয়া जों কোনো রাজনীতি বি কবুলিয়া जों টংसिनाय अबहाय टंलिबा नंमामं पार्टी खैदि आयाखाय जों आरो हाबजन लिया सिनि मानथनि माया खाय टंलिबा
toy maya isa kaisi mano koksi me karak karak sai tong jang kono jasi ya sabse saya thangmani kai sini borok ang taisi sajak takbar ase masajanai nongni je bokrongni bumutung joto musikini bumutung no kari maini banayoi bumutung paltainani khaidi abo khai joto saiman ar basa koksa chinani ang koksaka koklogo hambai jotono chini tipra sani bokrongni je musikini bumutung no paltai maini bumutung khaimantong tipra sa ayok lokthong chini buri rok kubuni dohoi kubuli kajai thamani abo kajaya khe nijini dohoi kajakai tongthong hambai jotono।